Mesti banyak edit ini. Mana ini pausnya? CKL Cargo. Nah, jadi ini ada baru sampai sebuah paket Gurinda meja Gurinda portable, guys. dari Lazada ya. Ya, dari Lazada dikirim melalui Ninja Fan ID. Baik, sekarang kita mulai bongkar paket. Ini adalah sebuah Gurinda meja. Yap, sekarang paketnya siap dibongkar. Barangnya seharga 150 ditambah ongkir jadi 445, ongkir 300.000. Packingnya bagus loh, mantap. Packingnya mantap. Jadi nama tokonya STD Online ya. Oke. Kita coba bongkar. Mana tobeng plat? Bongkar satu persatu. Oh, kiriman. Unboxing. Oh, ada garansi, jadi harus video dari awal. Iya. Iya, kenapa? Nah, jadi ini packing kayu sudah dibuka. Tinggal
packing dalam. Oke. Wow, banyak lapisan ternyata. Bukan main juga pembungkusnya ini. Biar. Begitu dulu. 6 inci. Oh, Rinda. Wow, packingnya banyak bro. Aman, mantap. Nah, ini isinya ya. Jadi ini isinya. Tunggu. Sekarang kita mulai buka satu persatu. Buku manual. Oh, pengaman kan. Ini apa ya? Pancaran. Nah, pokoknya ada di dalam ya. Nah, Spare part. Baut. ini Kaki ya. kakinya. Oke. Oke, semua sudah keluar. Nah, mari kita lihat ya. Jadi isinya itu, isi paketnya 1 unit Gurinda 6 inci. Ini ya, merek Vigoring bench grinder 6 inch. Semua sudah lengkap. Nah, kemudian paketnya di dalam ya seperti ini ya.
Sepertinya ada yang kurang nih. Double grip. Ini umur satu ada. Yup, semua sudah. 1 unit gurinda. Jadi ini semua ya, total isi ya. Nah, ada buku petunjuk, pengaman, handle. Nah, ini ada 2 skrup tapi kurang murnya ini. Nah, ya, kurang. Ini satu, ini 1. Nah, ini ada yang kurang tapi tidak apa-apa. Nah, ditambah ini. Oke guys, sekarang kita coba ya. Kita coba mesinnya. Nah. Oke. Jadi barangnya siap dicoba ya. Tes dulu, tes. Simpan dulu itu ya. Oke, jadi ini dicoba ya. Oke, strong sudah masuk. Mari kita on. Barangnya mantap bro, jalan tuh, muter. Kita coba ya, coba pakai paku ya. Mantap bro. Mantap. Oke, sekian video yang saya unggah. Ini review untuk gurinda meja merek Vigoring ya. Harganya juga mantap, murah tapi tidak murahan.